Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, ni bula vinaka ragone ena wase ni aua ni veiqaravi qo na bogi kei iko, da donumaka tiko na aua ni Sarava Mada. E veitokoni tiko kina na kabani vinaka na Vodafone ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Sa kidavaki kemuni ena dua tale na aua vou ni Sarava Mada ena yakavi ni siga Vakaraubuka vei keda ena yakavi edaidai. Au sa dau tukuna tiko ni na gauna qo sa da wara ni veirogoci ga ena retio. Eda sa veiraici tale ga e matanavotu ena nona kauti keda vata mai vakavoleka na kaukauwa ni internet, veitokoni tiko kina na kabani vinaka na Vodafone ena neitou veiraici saka tiko na ivolamata ena neitou drau ni veva ni Viti FM. Vodafone, nanuma meu tukuna rawa vei keda na yakavi edaidai me baleta tiko ni da vavarau tiko yani ena qito namaki na Schooner Bowl, ena vakayacori tiko ena vula oqo mai na vualiku ni noda vanua. Na veidredre beka na toso ena vualiku, nanuma na Vodafone, na app ni Vodafone, na Vodafone Play app, iko download taka ga ena nomu talevoni. Sa rawa sara ga ni ko vakamuria na veilawa tu eratou biuta mai. Sa rawa tale ga ni ko sarava kina na qito, na nodrau na sota tiko na noda matatimi ni ovisa kei na noda matatimi ni mataivalu. Ena app vou ni sa koto na nodratou tabana na Vodafone ena gauna oqo, rawa ni sarava kina na qito namaki, na nodrau sota tiko na matatimi ni mataivalu kei na matatimi ni ovisa. Kau sa vakanuinui vinaka tiko kina vei kemuni kece sara ena noda Sarava Mada ena itukutuku vou. E nanuma me ra tukuni rawa vei keda ni na qito namaki oqo ni Vodafone, ni na qito namaki ni Schooner Bowl, eda sa vakanamata tiko kina ena loma ni vula oqo. Rawa tale ni da sa sarava ena app eratou biuta tiko mai na Vodafone. Kau sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara sema tiko mai na aua ni veiqaravi oqo. Ceva ni cagi qori. Na italanoa me baleti Sobolailusi. Sa kidavaki kemuni kina. Download taka rawa na app ni Vodafone Play app. Sarava kina na nodrau na qito ena Schooner Bowl, matatimi ni ovisa kei na matatimi ni mataivalu. E sa vinaka turaga kei na marama, ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai ena yakavi edai ena neitou ivolamata na Viti FM, live ena yakavi vinaka edai. Bula vinaka Kalaveti Roko. Malumu Ana, ni bula vinaka, kei na ga na sere tarava qori me qai vakarautaki toka qori me qai nanumi kina na staff kece ni BYSS kei ira na nodra vuvale, ka warai ni guilecavi na vuvale na Rasau Cokocoko e Matacaucau. Ia, dina na veika au sa vakamacalataka oti tiko ya na app ni Viti FM, na Vodafone. O ni sarasara tiko mai na app ni Viti FM beka na bogi nidai, se o ni sema tiko mai ena page ni Viti FM ena yakavi vinaka nidai. Na app ni Vodafone, kau vakamacalataka saka tiko ya, iko qai mo na download taka nomu talevoni, rawa ni ko sarava kina na qito namaki da nanamaki tiko kina ena vula oqo. Sa koya na nodrau na qito tiko na mataivalu kei na matatimi ni ovisa na Schooner Bowl. Sa warai ga ni rawata beka na ikolo ni qai ena vualiku, ni vaka ni lai vakayacori tiko ena vualiku. Warai beka na vodovodo, se warai beka na curucuru. Nanuma, na nomu talevoni ga qori. Iko download taki na nodratou app na Vodafone. Iko sarava sara ga na vaka ga o tiko ga mai na vale sarasara. Na nomu na sarava toka na nodrau qito na matatimi ni mataivalu kei na matatimi ni ovisa. Ena namaki tiko yani kina ena vula oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani kina vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi edai. Nimi Radrovi, bula vinaka. E sa mai King Country, New Zealand. Sa bula vinaka, vinaka vakalevu. Makare vinaka tu mai na veiqaravi, e waitui sara mai na duri. O Macuata, o Kalo, o Dimate, o Ite kei Kuli kei Mainadi. Dou bula vinaka. Bula vinaka, Tinai Jian, bula vinaka, sa vakabula tu yani, Moala, o Nati ga qo e Veilawa mai Beqa. Dou bula vinaka, Higa Wale, Ratu, sa keitou loloma sara tu yani na staff ni Pacific ena Centrecom. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Namaka mai na ikarua ni wasewase ni kena vaqaravi tiko vei keda na program oqo na Sarava Mada ena veitokoni vinaka nei Vodafone. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sarava Mada kei Vodafone Play App ena yakavi vinaka edaidai. Na Vodafone Play App qori sa dua na app vou eratou vakarautaka na Vodafone. Iko rawa ni o sarava kina na veiyaloyalo tale eso. Dou laurai beka ga ena vale ni yaloyalo. Da sa tu na yaloyalo, da dau namaka me dou qai mai vale yaloyalo, me da qai vakavuvale, me da laki sarava ena vale yaloyalo, e. Na gauna oqo Vodafone ko sa kauta sara mai vakavoleka vei iko, ka ga iko cakava, iko download taka ga na app ni Vodafone Play App, iko rawa sara ni o sarava kina na veiyaloyalo iko dau ciciva ena vale yaloyalo. Vaka tale kina ni da nanamaki tu yani ena Sukuna Bowl ena vula oqo, ratou sa vakaraitaka tiko na tabana ni Vodafone ni iko sa rawa ni sarava tale ga ena nodratou app na qito levu ni Sukuna Bowl. Warai toka beka na ikara, se warai toka beka na icurucuru, ena vuku ni da na toso tiko ena vualiku, ena vuku ni kena lai saravi na qito oqo ni Sukuna Bowl. Iko ka rawarawa ga iko cakava, download taka ga na app ni Vodafone. Iko sarava sara ga na qito oqo. Bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai, o Mami Noa, bula vinaka, kere i tau, kere ka na share tara vaqori, qai votai ga vei Kavili, o Keneta, o Joji, o Rafa kei iratou na gone mai Nadavaci. Keitou nanumi tiko ga yani mai Savusavu, o Selina, o Mari Selina, o Reto, o Siani kei Maria. Dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka, o Small Nina, kei na share tara vaqori, qai votai ga vei keitou na dadabe tiko qo. O Bulebo, o Male, me votai tu ga yani qo, Meroni Mulo, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki. Ni bula vinaka na gone dau, na dau soko ni sema tiko mai ena yakavi edaidai, nodratou na UB40. Nomuni kece sara na sema tiko mai na yakavi edaidai. Sa vinaka turaga kei na marama, sa tomani tale tiko na noda veinanumi ena sere ena yakavi edaidai. Bula vinaka tamai Joana Mataitoga. Bula vinaka Mera Kulava, bula vinaka tau Steri Dakui Bukidrau, drau bula vinaka. Kerea na sere tarava qori qai Vakataki ga vei iratou na soso yaqona e caka tiko ga qo e vale, o Nei, o Nene, o Vava, Voreqe, kei Tagitagi mai Tavua, dou bula vinaka. Sulu Ganaki, bula re, bula re Taua, John Kumar from Barara Valley, from Sigatoka, bula vinaka. Mem Sitora, cola vinaka Nita, sa kerei na sera vakarautaki tu ga qori, bau vakataki ga kina o ratou na soso yaqona tiko qo e Natao Settlement. O mai Draiba, mai Navosa, o Waisea, Tevita, o Nasoni, o Liku, kei Tui, o Tora, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki. Ben Mataiwalu, bula re, sera tarava qori qai vakataki ga vei Meme, o Mariko, Ju, Api, o Miki, Mesa, kei Keiti, kei Ina, kei Lo, ratou vakarorogo tiko mai ena yakavi edai. Bula vinaka Nimi Radrovi, cola vinaka Naita, vakataki ga na sera vei keitou na i King Country mai Niusiladi. Dou bula, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai. Sala ni kakaburaki na Viti FM. Nanuma tiko, warai beka na nomu ivodovodo, se warai beka na nomu icurucuru. Mo gole ena voli ko, ena vuku ni kena lai saravi na qito namaki, na qito levu ena noda vanua, na Sukuna Bowl. Nodra sota tiko na mataivalu kei na matatimi ni ovisa. Nanuma tiko Vodafone e rawa sara ga ni koto subrail mai. Vavoleka sara ga vei koya. Sa vakanuinui vinaka tu ni kena vei kemuni kece sara sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Na otioti ni wasewase ni noda Sarava Mada ena yakavi ni siga Vakaraubuka vei keda. Qaravi toka na soso yaqona qo, na duidui baca, caca lijiliji na iobo qo. Qai losi toka voso, qai taki vakatotolo ni bogi balavu tu qo vei keda. Sa vakanuinui vinaka tu. Egi Waqabaca, bula vinaka, kena sere tarava qori me qai vata ga vei Egi Waqabaca, Center Point, mai Nasolo, mai Ba. Dina, sa vakanuinui vinaka tu. Tex Naimila, bula vinaka, bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena yakavi edai sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai na duidui vanua cava ga e vuravura, ka o ni dau taleitaka tu mai kina na sema tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Kena otioti na noda namaki tiko yani na kena saravi na qito levu ni Sukuna Bowl. Vinaka mo vakaraitaka tu ga yani vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yaua ni veiqaravi qo. O Vodafone sa vakarautaka tale tu ga e dua na app, na Vodafone Play app, mo sarava kina na qito namaki qo ni na Sukuna Bowl. Warai beka nomu ivodovodo mo gole ina vualiku baleta na yabaki qo sa warai ni vakayacori na qito qo ena rara e Suva. Sa na laki vakayacori sara tiko ena vualiku ni noda vanua. Kalougata ratou na vualiku ni noda vanua ni ratou na sarava tiko na qito qo e matadratou sara ga ena yabaki qo. Ia, vei keda na tauni qo ena Suva, Nausori, vaka mai na Muaira ni noda vanua, na Colo ni vanua, kevaka sa warai ni rawa mo lele vaka ki na vualiku ni noda vanua. Nanuma, sa na Vodafone sa kauti vualiku sara ga yani vei iko. Ena nomu download taka ga na app ni Vodafone Play app, vakamuria na veituvatuva ratou vakarautaka, sa sarava sara ga na qito. Next song dedicated to Mr. and Mrs. Humphrey mai New Zealand, ratou vakanuinui vinaka tu yani, o ratou mai Wailani, toso vinaka tiko na nomudrau qaravi tavi. Ena yakavi sa na mai cava tale tu ga i ke na yaua ni veiqaravi qo, na Sarava Mada, namaka mai ena dua na gauna lekaleka ga qo na nomu sere vou. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Sa oti tiko mai na yaua ni veiqaravi qo. Coka na Dobea. Dou bula, dou bula vinaka. Vakaweka tale tiko.